Бу сокуон тула Горнай улууһун нэһилиэнньэтэ эмиэ саҥалыы көрүүлэрин киллэрэр. Бэрдьигэстээххэ экономика миниистирэ Валерий Максимов салайааччылаах бөлөх үлэлээтэ. Бу сокуону дьүүллэһэр көрсүһүүгэ нэһилиэнньэ көхтөөхтүк кыттан араас санаатын аһаҕастык этиннэ. Тыа сиригэр туһааннаах сокуону горнайдар хайдах ылыммыттарын туһунан Михута сырдатар. Горнай улууһугар 1935 сыллаахха 16 тыһыынчаттан тахса сүөһү төбөтө баар буоллаҕына, 2011 сылга ол көрдөрүү баара-суоҕа 5701-гэ тэҥнэспит. Бу туох биричиинэттэн маннык көрдөрүүгэ тиийдибит? Бэрдистээххэ бүгүн туох боппуруостары нэһилиэнньэ туруорбут диир буоллахха, мелиоративнай үлэ боппуруостара, Горнай улууһа тыс условията биллэрин курдук бу кэлин сылларга аҥардас бу климат буолбакка эрэ Өссө эбии бу мелиоративнай үлэ өр сылларга ыытыллыбатахтарыттан сүрүн биричиинэ курдук буолла. Бу кыһалҕаттан холобура дьон оттуур да сирэ аччаан турар, оттуур сир хаачыстыбата мөлтөөн турар. Тыа дьонун сэҥээриитин ылан эрэр уларытыынан буолар подсобнай хаһаайыстыбалаах ыалларга кэккэ өйөбүллэр көрүллэллэрэ. Кэлин тыа сирин үлэтигэр эдэр ыччаты иитии, Сыһыары үлэтэ сокуонунан үчүгэйдик көмүскэммэтэ элбэх киһини долгутар. Дэриэбинэни кэрийэ сылдьаммыт үлэһит көрдөһө таабыппыт, кыайан булбатахпыт. Государство социальнай защитаттан хаччылабыт диэннэр үлэлээбэттэр. Биһиэхэ үлэһит курдук киирэн халыктарына ол хаччылары тохтон хаалар буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына дьон сүрэҕэ суох буолан хаалбыт. Ити суукка сокуоҥҥа итити хаһаайыстыбатын сокуонугар именно трудовое воспитание диэн пунду туох эбии киллэриэххэ наада дии Саха сирин экономикатын министрэ Валерий Максимов олохтоохтору кытта бу сокуон тула кэпсэтиитэ төһө да үс чаастан ордук таастар, тахсыылаах буолла диэн дьон-сэргэ биһирээн дьиэлэригэр тарҕастылар. Михаил Мордовской Михута, Егор Тимофеев, Саха телевидениета, Горнай.